Бүгүн Андрей Борисов Түйербет Ирдевлин Кытта Республика Юрдюкі Сута Сөпсөрін Тунан Бұхар ғылынна санатан әттіқа Борисов ғокурукта бұйбар қамығыятын үксүлбет өдісінімінде бір мандаттақ бұйбардыр ғокургын ұрағын соқынна соғынан білінер Тунан Ирдевіл Түйербетті. Атыржақ үн 14 күнігі саға серін кейін бұйбардыр қамығыятта кенеха Госдума депутатыр кандидатынан регистрасылынырғар Аккастан турар. Жиыланы көрен баран үрдікі суд судьята Седалищев Борисов Ирдевлин Кытта Сөпсөрін Тунан Бұхар ғылынна. Итенне ғокурукта бұйбардыр қамығыя регистрация кастырын тонан ураган соконна соғынан билинерге уанна ураға көтүрерге урды. Окурукта бывар қамығиятыгар Андрей Савич Борисова Госдумаға депутатка кандидатынан регистрациялырыгар эбэхенестеді. Беге Республика бұт Берховный суда ылымыт бұхарыды дейін менхана бар. Эте меген кандидат болар бар сөбілігін или баттабыт тетті 15-тіңжеті тақса кейім кейіға Бәлірін бұбардыр бір аптырын, оны конституционный бір аптырын, бір аптырғар тоғылыр күрдік ұлына кеғынды бұн, өте бұхары. Бәем өтті біттен әттіққа мен өтсі дүгіл әтебін, қанын бар бұбарға ағастық, оны петністі әқтік, оны дүң іс дұғаттан кейі күтті әқтақ.